Prek jama party atom pini dipu di siasa hemalong nomination alu ke Jogda. Aning kanabang ason motor bukan KMSMG aphan rongaraklo bolokethon. Kadom don marli pini kaibedelinus prime time along peneli thare monosingti don betang don pen arjaponekta. Aning kanabang ason motor bukan KMSMG aphan umlarong ronghan along ripen bolokethon namji aphan kebar rongkhang rongbong rongarakalong. Longrikrehini sar habe amai pensitame rongarakalo volokethon. Aning kanbang ason thak thak si pining lethot setame volokethon asai dekpon lapen bangso long kadokawi habe pinpo tumpensi kesik kedang. Lapu longrikrehini sar habe amai along kongchun bang mensing teron ronghan habe samsing inghi ronghan habe riso ingleng bortimen rongasara tumpen lapen pining volokethon angdeng laki sar longsing rongpi umlarong habe riso henlo. Longrikrehini sar habe amai pu mensing teron ronghan habe atum aham phang pensitame pale dunsi pini volokethon dammate voloketer nangkau athike botor bokan kemisen nangji lapen sok han cutiki pamesen nang pu aphan si pini niritum rongarak along voloketer nangkoklo pusi nang pacini dun dongkamu kampen digonto terang Karbidele News. Nilitung umnarong ronghan along ripen nilitung volokethon kebar lo si padab daprang nilitung volokethon damji abang pu rongpi habe songsing rongpi gosang tar kelang ta mesen akan par efrat nihang na tu papu mesen dorbar dam mesen lapen non nilitung rongarak volokethon damji aphan nilitung non kebar iglo karro Pini ada porphai cap apor malom prek jam a political party atum kebangji assembly election along kacepati dun jia phan pura pini dipu di siasa hemalong nomination alo ke jogdam labangso along congress pen LSC hini afarman nomination alo jogtekan harohat LSC pen Sanjit Terot dipu LSC afarman sumronghang atum aphansi congress pen ke nomination alo ongrung arat atum pen ke jogdam lapen CPIML asong atum harohat LSC afarman Ruby Kumar Hangcho afansi nomination alo pajokdam lapen NPP asong atum Rajen Timung afansi nomination alo pajokdam lapen Rakesh Ronghang independent candidate harohat LSC pensitame nomination file DCSI hemalong jokdam apatiting pensitame article 244 a pachun ponpo jongse hided polote lapen corruption free kiklen ponji afan lapen youths atum unemployed problems sitame langpon polapen kacing thura sai setame klempon popusi ninjerenti news desk report Karbidele News neli methang amasi chini lo lailo neli ahut pen neli pulong lo je ke heno angring thepik la present government atum ke claim ke dam ke thek dum long thenke neli lailo puloke along ben along neli meeting long da pulok je la pusona ting jong si nang lang selet bom claim joy pen claim bom arlu hidden policy do pulason chini dun si lahelo nele pulo non ningkan cap krip hong bong ke article 244 e lama bang ke aphi elam lo la non do bom 6 dul apawaran ta virdet lage sumronghang apo hompoti de kalilo tuliram ronghang apo ta apo hompoti de kalilo lage public hompoti lage lahelo alang cherai cream ji alang dictatorship flame red alang ninghang ling tangka chopo chang tangnak po sone chokche mati nilita tangnak nei ako bang tum katang nak ta prevent du nei sartang nang lila BJP long ticket long non det apotong lak congress long chaban kuma mate nang li khali nili ke aprang ke chengsi politics ke claim hor ben nili ke congress long sido lasi congress nili hem ke congress helo nili mahanga thek congress long lo ako nili congress long nili hem me thang ke chebang thu
Ingdeng nerkep Mahasewrastri Katalon Kajir Ronghang Pe Aklam Kohora Along Kepadupon. Thereponi Paikri Isiani India Angkang Pi Mahasewrastri Katalon Pon Ason Thak Thaksi Lakha Ingko Trok Duar Baguri Ahawar Kaparlo Kajir Ronghang Pe Aklam Kohora Seming Ti Arong Along Aningkanwang Ason Pininta Mahasewrastri Katalon Padupon. Piningan Ingdeng nerkep an Plengtanglo Labangso Kaco Abang Pu mate kurusar laki Harrison Rongpi lapen kurupi Priti Rongparpi atum hendo labangso amaro alang kacera kacetodun mate komiti ason laki Rensing Tokbi Maipu Modon Rongpi Chunbang Dhon Ingti Bihin Rimbang Rina Rongpipi Maipi Tado Rongpipi Chunbang Pi Lardin Timungpi Dun Maipi labangso amaro alang letung pensi sai mesenpen pacun pon ada porphai sir kepen arnitidi porphai flip arnsi labang sojai me pacun pon labang sojai me kalong rong phira datum chitong dun sorkari sorkaman rong asar robasar pen cenglok kite kiding atum anta chitong dun labang solong bang pharo ke thomna phoket sosia armong atum chitong dun pen rdp dun lapen mesen me et pensi sipadi pon pen pacun pon karbadilu saferang ke hanboka pen Robinson Killing ini Mahasewrastri puja akarcho longkon angding lidam lo ini an ingdeng nerkep an dulu ingdeng narkep apong Mahasewrastri akarcho do tang te pipo si dak archo ponangkok lo kacu ponang kok gelalo ilitum halwa than positame aprang sivoratri sivo si ke cephem pu ko adulong akasara tum bang than lasi athan si tame nonang chedo lo litum asivo baba itu lasi nilitum kohora area se tame apuna chaka chaudun kahailo lasi alang li arnam arni se tame dak athana chingni lo lasi pini an nilitum se tame ibha ke mi pen itu ingdenar keban archul ponlong lo kan rong ru se tame aprang pen non sap kacelar dolo choro lo nangli la dak pen ni thanun pachini po tang te pini dak do thulang labangso halwa seming ti arong sartola kasi alang li phansi tami labangso karcho pon nangkok aputha kala alang li aju panaji te nang li men chi thanik tha Dilimen ke boron sonik ti jake jadak kajir hang piak lama dong asibo mundir ki bi yong pop ke ladak la halwa than aprang sipsi na ke do pusipu ako hudadin senon abang che dam jilo non ke ladak se ile amuti bena hisab si dot kan ko ko posi ili tum peneng pa an ningkan ner kepan ola da so mundir kapathir la pente rat hoi pen ili gamrohin pen ili ta durdu si piniani siboratri phanitum rat hoi pen itum man peng chipi ilon tak te pini labangso man peng ki pi man peng labangso arnam penang thek ko pinang litum lo nitum la so halwa thana asip kamani la so mondir ki kimpi peneng pen aning kaner kebang bau nitum balon pali pen ga nitum ang theke cholong ke tamane rat dara tumta isukun ta dak chelang long poplo la pete choklem to damamu tangka poisa amu ni kirita nitum yo ikia sonsi che teglong Denarong sambing be arong akai bidasing be ahem alongta Mahasewrastri puja katalondun Pini Nifai Krehini ani Nulmati constituency ke parlo akai bidasing be atung hem isipen patet pi ponsi Mahasewrastri katalondun lapen hem isisita Sif ana mafat chongduk cho adom ten okpan ke messenger phat ana malong hawan chahang pon lapen ana malum sita parju pon labang so katlamong anam kardom kardi atum pen cenglok rong asar atum pen sitami ardi cipidut lapen kardom kardi doan sita ana malam cethan ponsi ingsam jin pen pachon pon dena rong pen karbadilenu saprangke rajin be ningkan pisir kebra
trok si kebra ner kebra ning kan la si nili solo dan sang ti ni kilang lo la si na si arna phan tu adom na ipusi la si nili adom na ko lo hala so hore bangke ne longli amuti ke bonai si nili adom mo na ko api arnam nangin so sia ko si boli nang pila la si ningkan krisit kebra ningkan 95 pan kusono English film betul 1995 ningkan mondir cikemlo stapit kurilo lasi ni non puta ningkan sekpen ni mane aron atang pen la Lempon bom jardum na ko lasi ni kirton binang ko te labangso se mondir bipen ningkan ko ano nang likik son lapuson klem bom wang bom nili 19 la sim mondir kim ke 1995 la penge non puta nili jardum bom na ko sei mane la son lo non mat ke ana madaka tu sumar kisu pe ni ta kom no na ko nili chungla tu tu ta bang anam nang pi bom lo si do me thak me la yo ko tan kisu ke ne pen ta jo ang bong alom ni disu so sita la ipu sit nang ka hon na ko ni nili non puta dom bom lo Don Marley. Pini Carbidelinus prime time abang lapan sekan ton phone igla. Dome thak me kurwang tu.